ngai na shaga byin lahkang mayaw nga re ai. Anhte kalang mi bai, music theory daw lahkawng hpe e sharin hkaja sa mat na rai ga ai re. Anhte shawng na daw langai hta e, hpa majaw music theory gaw anhte a matu ra ahkyak nga ga ai, ngu lam hte seng nna, anhte akri akrai sang lang hkat ai lam anhte galaw lu saga ai re ai. Rai majaw, anhte ndai lang gaw, anhte daw lahkawng, music theory, dai ni anhte lang nga music theory ni gaw hpa baw hpe tsun ai, ngu ai, hpaw hpyen ai lam hpe e anhte sharin sang lang mat na ga ai re. Anhte music theory ningpawt ninghpang daw bai yu dat ai shaloi, ahkyak ai daw wa ta ngu shaloi, music hta mu chye ai kumla law law hpe e hpaw hpyen ai lam gaw madung rai nga ai re. Kaning re kumla hpe gara hku hpaw hpyen ai, ning re kumla hpe mu jang, ning hku hkawn ga ai, ndai hku dum ga ai, ngu ai, shi a na kata lam, sang lang ai lam gaw, music theory ningpawt ninghpang a na madung ahkyak ai daw gaw, dai gaw rai nga ai hku re ai. Rai majaw gaw, anhte ndai kumla ni a lam hpe e hpyen mat na, ndai ni a na labau lam hpe anhte tsun mat na ga ai re. Shawng ningna anhte tsun mayu hta e, music theory ngu tsun wa ai hta, shawng nna anhte gaw step a lam anhte n tsun nna n ngut ga ai. Step ngu tsun ai hte shaloi, dai ni anhte lang nga ai step gaw, mahkret manga hte e, de mahkret manga lap ai gaw, shi na shi rawng taw ai shara mali gumhpawn ai hpe step ngu na tsun lu ga ai re. Dai ni anhte step a lam hpe tsun wa ai shaloi, anhte gaw gara kaw na step byin wa ai, ngu lam hpe anhte n hkai na, n ngut nga ga ai re. Ga shadawn, anhte lai sai, daw langai hta anhte akri krai sang lang sai. Step ngu byin wa, dai ni gaw anhte step mahkret manga kata nga ga ai re. Lai sai ten na, step ngu ten mahkret langai sha rawng ai. Hpa majaw, nsen nem ai tsaw ai ngu ai madi madun na matu dai mahkret langai na nan gaw ka-ang wa byin taw re ai. Dai majaw anhte gaw npawt hpang wa, dai ka-ang kaw na hpang wa na, mahkawn ngut wa shaloi, dai mahkret langai sha rawng ai, nuk kata kaw sha wa shangut ai. Dai majaw ndai mahkret gaw nsen nem ai tsaw ai ngu hta hpang wa hte wa shangut ai nsen ninggam wa bung ai, wa shabung da lam hpe anhte mu mada ga ai. De hpang, mahkret mali rawng wa nuk hpe mu ai. Hpa majaw, masha gaw nsen hpe hkawn wa ai shaloi, nem ai, tsaw ai ngu hta, kade ram nem ai, kade ram tsaw ai ngu hpe e, madi madun sau lu na matu, ndai mahkret hpe madun ai ga ai re. Dai ni na pra ban hta anhte lang ai, na step ngu na hta gaw, mahkret manga de shara mali, grai gumsup ai hku na rawng nga sai hpe anhte mu mada lu ga ai. Anhte ndai mahkret a ntsa gaw nuk hpe bang ai rai yang, ndai lai mahkret na ka-ang kaw wa byin ra ai zawn, anhte ndai, shi a shara, mahkret lahkawng a lapran na shara gaw anhte nuk bang yang mung, ndai lai de mung n hkra ai, lapran gaw asan ai na bang ai ladat gaw jaw ai, nuk bang ai lam, ka mahkret ai lam rai nga ga ai. Step a kata gaw, step kaman sha nga taw shaloi music gaw hkum tsup ai ngu na n tsun lu ga ai re. Hpa majaw, step kata gaw mahkret lu gaw, nsen nem ai tsaw hpe madi madun na matu nga re majaw gaw, nsen hpe e nem ai step gaw madun na i, tsaw hku na madun na i, ngu na me e jahpra a lam grai ahkyak nga ga re ai. Dai rai majaw gaw, nsen nem ai tsaw ai, tsaw ai nem ai hpe e tsun wa lu na matu shi gaw clap hte e, jahpra da lam hpe mu mada lu ga ai. Dai gaw, clap ngu tsun wa shaloi, dai ni anhte malung maga mu mada gaw, anhte gaw ndai treble clef, shing rai shi hpa tsun ai, ta G clef hpa tsun ai. Maga mi de anhte bass clef, shing rai shi hpe F clef ngu na anhte tsun ga ai. Ning re anhte kumla ni hpe anhte mu ga ai. Yang gaw, ndai anhte, treble clef hte bass clef sha nga ai gaw, n rai nga, clef gaw e hpa naw nga ta, C clef ngu tsun ai. Ndai C clef kata gaw clef hpan manga kata gaw rawng ai hku re ai. Maga mi de ndai C clef hpe anhte gaw hpa tsun ai ta, movable clef ngu na tsun ai. Hpa majaw, ndai shi a madi madun ai, lu ai lam gaw shara sit ai hte maren shi gaw, shi a mying ni shai mat ai majaw, rai nga ga re ai. Dai majaw anhte gaw C clef ngu tsun ai. Anhte ndai chyingbau shup sheng shing n rai, anhte ndai drum set ni hpe e madun ai. Maga mi gaw yang gaw non pitch ngu na tsun ai. Ning re ai madum sumhpa hte madun ai clap hpe e anhte gaw percussion clap ngu na tsun ga re ai. Dai rai jang, dai ni anhte, hkalep ni a lam tsun wa ai shaloi, anhte mi moi dang hkalep byin wa a labau lam hpe anhte n hkai na n ngut ga ai. Mi nnan stop lai langai sha nga ai shaloi gaw, hpa madun shara n nga, hkalep n ra gaw re, hpa majaw dai langai sha nga re majaw gaw, dai nang gaw npawt hpang wa nuk ma re, zawn jahtum wa shangut e nuk mung rai taw re majaw gaw, kaga mi hkalep n ra sai. Rai timung, mahkret mali pru wa shaloi, hkalep mungkan ga tsa nga hpang sai re ai. Rai jang, dai hkalep kata gaw hpa baw hpe madun ai ta, si hkalep ngu hpe madun ai, si ngu sha madun ai, si ngu na nan gaw central note ngu hpe tsun ai hku re ai. Dai rai nan gaw si re, central key re ngu na matsun ai lam mung rai nga ga re ai. Di a hpang she, anhte ndai F hkalep ngu ai pru wa ai. Hpa majaw F hkalep ngu sha pru wa, hpa majaw treble hkalep ngu n pru wa, ndai ga san san hpa nga ga re. Anhte mi moi na, Saban ka-ang ten kaw yu dat ai shaloi, mahkawn hkawn ai, mahkawn shakawn ai lam, ndai lam mahkra gaw, anhte gaw, ndai Roman Catholic nawku htung kata gaw, music gaw, ndai kaw na chya na, music gaw, linghte lini rawt jat galu kaba wa ga re. Saban ka-ang ten hta num ni mahkawn n hkawn ai. Num ni hku nna me e, ndai anhte a makam masham nawku hpawng kata gaw num ni hpe e mahkawn hkawn na ahkang jaw n ta? Yawng la ni hkrai hkawn ai. Grau nna ndai mahkawn ni hpe e shakawn woi wa ten hta, anhte jau ni hku na woi ai. Dai majaw gaw, la ni hkawn ai, la na nsen nem ai majaw gaw, bass hkalep sha lang tawn ta? Yawng bass hkalep shi na F hkalep nna tsun ai i, ndai kata gaw sha mahkawn ni hpe e ka wa. Ngai hpa hpe tsun yu ta ngu shaloi, dai ni anhte mahkawn shakawn wa shaloi, moi na anhte Saban ka-ang ten na mahkawn ni gaw num ni hkawn na matu n rai taw nga, yawng gaw la ni hkawn na matu re majaw gaw, treble hkalep gaw n lang tawn da lam re ai. Yawng gaw ndai bass hkalep kata gaw, shi na F hkalep ngu tsun ai kata gaw sha madi madun nna lang wa. Ndai treble hkalep kata gaw ka tawn da ai nuk ni gaw nsen tsaw ai ngu masat da hkrum ai, anhte num ni hku na me e hkawn na matu madi madun ai zawn, maga mi de anhte ndai bass hkalep kata gaw ka tawn da ai nsen ni hpe e, nsen nem ai ngu na tsun tawn da ai la ni hkawn na matu nuk hpe bass hkalep kata gaw ka ya re ai. Dai re majaw, anhte mahkawn hkawn wa shaloi mung, dai ni gaw anhte tsaw dik ai nsen hpe hkawn ai melody line hpe anhte gaw soprano line ngu na tsun ai zawn, di a na nem ai hpe anhte alto ngu na tsun ai. Anhte la ni ngu na gaw nem dik hpe bass ngu tsun ai zawn, bass hta tsaw hpe dan ai tenor ngu na tsun ai. Rai timung, anhte ndai Saban ka-ang ten na, Middle Ages ten na, mahkawn ni hpe yu dat ai shaloi, dai hku n rai taw. Ahkyak ai main melody ngu ai gaw, hpa ta, tenor ngu sha hkawn ai. Tenor na npu gaw she anhte bass. Maga mi gaw shi gaw e, ndai contratenor ngu ai nsen hpe e jaw ai hku re ai. Dai ni gaw anhte contratenor ngu na n tsun ai sha, dai ni gaw anhte bass ngu na tsun mat ai re. Ndai gaw mi na mahkawn ni hpe anhte hkawn ai, hpa majaw la ni sha hkawn ai majaw re ai. Re majaw gaw, ndai soprano hte alto ngu ai hpat lahkawng hpe e madun ai shaloi, anhte gaw ndai treble clef kata gaw, shing rai ndai G clef kata gaw madi madun rai na, ndai tenor hte bass ngu ai hpe e, anhte gaw ndai bass clef shing rai F clef kata gaw madi madun na me e, mahkawn hpe ndai hku na anhte shakawn wa ai. Dai rai jang, anhte ndai clef ni gaw hkawn na matu sha re ni n rai taw nga. Clef ni gaw maga mi de madum sumhpa ni a matu madi madun ai lam mung nga mali ga re. Grau nna anhte ndai treble clef hpe tsun wa shaloi, nsen tsaw ai ngu na masat da ai madum sumhpa ni hpe e, ndai treble clef kata gaw e nuk hpe ka ya re ai. Ga shadawn daw raw, violin hpe, violin grai tsaw ai nsen hpe e dum shapraw lu. Rai majaw, violin na matu nuk ni hpe e treble clef kata gaw madi madun ai. Dai sha gaw n rai, ga shadawn de flute, sumpyi nsen grai pyaw ngawn ai tsaw ai nsen ni hpe e shapraw ya lu ai madum sumhpa re ai. Dai rai majaw gaw, sumpyi a nsen zawn ni hpe e, anhte gaw ndai treble clef shing rai yang, G clef kata gaw nuk ni hpe e ka ya lam re. Maga mi de bass clef ngu ga, bass clef shing rai F clef ngu tsun ai. Nsen nem ai ngu masat tawn da ai madum sumhpa ni hpe e, ndai bass clef kata gaw e, nuk ni hpe ka ya ai, ga shadawn, anhte cello. Ndai cello ni hpe e, bass clef kata gaw madi madun ai. Maga mi de double bass, num na tsap na nan, dung na n mai dum, tsap nan tsap na dum ra baw, double bass. Ning re ni hpe e, anhte ndai bass clef kata gaw madi madun ga ai re, ndai bass clef kata. Maga mi de anhte ndai kawut nna shangoi ai, ga shadawn anhte tuba zawn, ga shadawn anhte trombone zawn ai, dai ni gaw nem ai nsen hpe shapraw ya madum sumhpa ni re, dai ni mahkra hpe bass clef kata gaw madi madun na nuk ni hpe ka ya ga ai re ai. Shaloi gaw mi anhte tsun ai, C clef. Si Klep ngu gaw lapran na nsen ni hpe e, ndai middle range nsen ni hpe e, shapraw ya ai madum sumhpa ni a matu rai mat ai. Ga shadawn, anhte ndai si klep kata gaw hpan manga nga kaw na, ndai soprano clef, mezzo soprano clef, alto clef, tenor clef hte baritone clef ngu na hpan manga nga. Ndai hpan manga nga kaw na, si klep kata kaw na grau nna jai lang ai klep gaw alto clef hte tenor clef ngu tsun ai re ai. Ya gaw, alto clef ngu gade na matu ta? Grau nna gaw shi gaw ndai viola ngu ai daw raw hpan langai na matu rai mali ai. Shaloi gaw, anhte ndai string instrument hpe yu dat ai shaloi, anhte gaw hpan mali gu na mu mada ai. Anhte violin, ngu jang viola, cello hte e double bass ngu na anhte hpan mali hpe anhte mu mada ai. Dai hta e, violin ngu hpe nan gaw treble clef madun kau sai. Cello hte double bass hpe mung bass clef madun kau sai. Lapran na viola ngu gaw violin hta mung chyi mi sut ai na kaba i, viola na matu, madum sumhpa na matu gaw, shi gaw ndai alto clef kata gaw note hpe ka ya lam re ai. Yang gaw, string ni hpe yu dat ai shaloi mung, shai nga. Anhte violin hpe yu dat ai, shi na first string gaw E she, dai viola na first string gaw A key rai taw, dai re ai. Rai majaw gaw, ndai si klep mung maga mi hku na lapran tsang kaw nga ai nsen range hpe e madi madun ya ai matu rai nga ai. Maga mi de anhte ndai tenor clef mung ram ram lang ai kaw lawm ai, dai grau lang a ta? Cello kaw lang ai re ai. Cello gaw mi e tsun sai, bass kaw sha lang ai n rai nga. Ning ndai tsaw ai nsen de dum wa shaloi, cello hpe e ndai tenor clef hte note hpe ka ya lam hpe anhte mu mada ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte clef a lam tsun wa ai shaloi, anhte treble clef, bass clef hte e anhte ndai si klep, magam de si klep hpe movable clef ngu tsun. Shi na ndai ahkyak di kahpa ta, ka-ang na shi na arrow ndai ahkyak ai. Ndai arrow galoi mung shaw line tsau sha madi ai. Ndai arrow ndai madi da sha galoi mung shaw middle C re ai. Line langai, mahkret langai kaw madi tawn da hpe e, anhte soprano clef ngu tsun ai zawn, line kaw wa madi ai note hpe anhte mezzo soprano ngu tsun ai. Line masum kaw e, ka-ang na line kaw wa madi hpe alto clef ngu tsun ai. Dai gaw viola instrument na matu re ai. Magam de tenor clef gaw line mali kaw e arrow wa madi ai. Shi hpe e anhte tenor clef ngu tsun ai zawn, lahta na tsaw de kai line kaw wa madi taw hpe baritone clef ngu na tsun ai hku re. Rai majaw gaw, dai ni anhte mungkan hta e, clef law law nga kaw na, grau nna me e jai lang ai, asung jashawn taw nga, common wa byin ai clef gaw, treble clef, maga mi de anhte alto clef, tenor clef hte bass clef ngu na tsun ai. Di a shinggan kaw gaw anhte percussion clef, drum na matu lang ai, dai sha nga sai hku re. Ya gaw, ndai ni gaw anhte nsen tsaw ai nem ai hpe madi madun ya na matu laksan gin shada tawn ai clef ni rai mali ai re. Anhte music theory lam hpe tsun wa ai shaloi, musical letter names a lam n tsun na ngut ga ai re. Hpa majaw, kaning re madum sumhpa mi dum yang dum u ga, anhte gaw ndai letter name ngu hpe shawng sharin na she anhte music hpe, madum sumhpa ni hpe anhte mai hkaja ga ai re. Rai yang, hpa hpe tsun ai musical letter name? Musical letter name ngu gaw anhte A, B, C, D, E, F, G ngu ai nsen ga hkum sanit hpe e lang tawn da hku re ai. Rai yang gaw, music kaw e tsun wa ai shaloi, musical letter name nga hte maren shi gaw, A ngu jang B sa, B ngu yang C, C ngu yang D, D ngu yang E, E ngu yang F, F ngu yang G. G ngu de A de bai wa kayin sa ma wa ai. Ndai hku na sha kayin rawng taw nga. Mungkan kaw nga ai music nga mangan, anhte na taw mahkawn nga ma mahkra gaw, ndai musical letter name kata kaw mahta na, music hpe e gin shada tawn da ai, mahkawn ni hpe e gin shada da lam, anhte mu da. Dai majaw, anhte gaw musical understanding mu tsun ai ga hkum sanit sha rawng ai, anhte gaw HIJK nga wora de nga masai. I, sanit kaw sha kajing rawng taw ai. Ndai musical understanding gaw step kata hkalep shang wa hte ndai understanding gaw shi na shi shara la mat ai lam re ai. Dai majaw, hkalep shai mat ai hte shi na shara jahkrat ai lam ni yawng shai mat ai. Dai majaw gaw, anhte gaw musical understanding hte shi na mi anhte sharin masai, hkalep a lam hpe anhte hkut hkut nai nai chye nan chye na nga ga ai. Ndai kata kaw sha anhte music ni hpe gin shalap nna ni dum shakawn ai lam, hkawm ai lam rai ga ai, ngu na me nan daw tsun mayu hku re. Anhte ndai step kaw yu dat ai shaloi, treble clef hte bass clef hpe anhte asan sha chye na ngu dai hpang, anhte dum ra na gaw, ndai grand step n ngu pru wa, grand step ngu hpa tsun a ta? Ndai treble clef hte bass clef hpe kumhpawn da hpe grand step ngu sai, lachyum gaw step kaba ngu lachyum sha re. Rai gaw, ndai grand step ngu tsun wa shaloi, anhte dum ra na gaw, ndai a na lapran gaw makoi taw nga line kaji langai nga ai. Ning re line kadun ni, line kaji hpe magam ya legal line ngu na ma tsun ga ai re. Shaloi, ndai lapran gaw, treble clef hte bass clef na lapran gaw nga taw nga line kaji na shara na mying gaw C ngu tsun ai. Magam ya shi hpe middle C ngu tsun ai. Rai jang, ndai middle C gaw mi na anhte tsaban ka-ang ten gaw lang lai wa, manu mana ahkyak ai C gaw ndai shara gaw rai taw nga. Ndai middle C shara mahta ai. Rai majaw, anhte C clef ngu tsun wa shaloi mung, lapran kaw na ndai arrow madun taw ai gaw, galoi mung ndai middle C hpe madun taw nga. Dai majaw, anhte gaw ndai middle C gaw ahkyak ai shara re ai. Ndai middle C a na lahta de lung wa ai shaloi, lahta line de n du ai, space shara langai wa nga taw nga. Shi a mying C ngut jang, lung wa loi D ngu tsun ai. Ngut jang, shi a mi na treble clef E, F, G ngu na matut mat ai lam re ai. Rai majaw, magam mi bai de shaloi, ndai middle C nga taw nga. Middle C a npu de yu wa shaloi, bass hpe yawng mat ai. Dai bass hpe yawng mat ai shaloi, lapran kaw shi space langai nga taw nga. Shi a mying B ngu na tsun ai. B ngut ai hpang she, ndai anhte bass clef na tsaw dik ai nsen rai nga ai, A ngu de wa matut mat na, A, G, F, O de yu mat ai lam rai nga ga ai re. Rai majaw gaw, anhte ndai clef hta hkan nna, ndai musical letter name hpe shara jahkrat wa lam shai mat ai hku re ai. Ndai lam mahkra gaw, dai ni anhte dum sa wa madum mahkra hta ndai kata sha dum mat ai. Nang do re mi dum dum, nang piano mi dum dum, nang ndai saxophone mi dum dum, flute mi dum, hpa mi dum dum, anhte ndai musical letter name kata gaw yu na, nawk hpe hti la mat ai lam re ai. Ga shadawn, anhte bass kaw yu ga. Bass clef na mahkret mali na shara gaw F re. F e mu ai, F e dum. F kaw sha nga di sa, F sha rai na, F a npu gaw E ngu pru wa ai, E a npu gaw D ngu nga ai, D a npu gaw C ngu nga ai, C a lahta lung wa le D hpe du ai, ngu jang E, mahkret mali gaw du ai, F nsen bai wa lu ga ai re ai. Maga mi de anhte treble clef gaw yu dat. Treble clef gaw tsun sai. Treble clef gaw mahkret langai na mying gaw E re ai. E ngut jang bai lung wa gaw F. F ngut jang mahkret lahkawng gaw G re ai. Nang G gaw nawk mu jang, G ngu ai shara gaw dum dat jang, shut na shara nga masai hku re ai. Ga shadawn, G na npu yu wa ai, G, F. F na npu yu ai, E. E ngut jang, D. Bai lung wa jang, E sha bai rai mat ai. Bai lung F. Ngut jang mahkret lahkawng du yang, G nsen bai rai mat ai. Bai yu wa jang, F, E, D, E. Mahkret langai a hta kaw nga taw nga, F sha rai mat ai hku re ai. Shaloi gaw anhte music theory hpe tsun wa shaloi, ndai Ars Nova a marang e byin pru wa, music theory ahkyak dik ai. Ndai gaw hpa baw tsun a ta? Nawk ni a na mying hte nawk ni a na manu lam rai nga ai. Shawng nnan, anhte dai ni na prat pan hta lang ai, ing re kumla hpe anhte whole note ngu na tsun ai. Lachyum gaw hpring taw nga, manu a hkum tsup ai hpring taw ngu tsun lu ai. Rai jang, hpring taw ai nawk hpe ka-ang brang di dat ai shaloi, shi gaw half note ngu ai nawk pru wa. Ndai half note gaw whole note a na chyen chyen rai lu ai. Rai majaw gaw, ndai half note lahkawng pawng ai lam gaw whole note langai hpe shabyin ai ngu lachyum rai mali re. Rai gaw, half note hpe bai kalang bai ka-ang brang bai di shaloi, anhte quarter note ngu na tsun ai. Quarter note lahkawng bai lu ai. Dai majaw, ndai quarter note lahkawng kumhpawn ai lam gaw half note langai hpe shabyin ai. Half note lahkawng hpe kumhpawn ai gaw whole note hpe shabyin ai. Ndai gaw, ndai anhte, ndai Ars Nova marang e byin wa ai nawk manu. Dai majaw, gara nawk hpe gara hku hkawn na, ndai gaw anhte rawng ai hku re ai. Ga shadawn, whole note hpe anhte mali lang hti na, one, two, three, four ngu hti rai jang, Shi a na ka-ang gaw half note nga rai majaw gaw, half note langai gaw lahkawng sha ang masai, one, two nga sha hti ai. Yang gaw, half note langai gaw quarter note lahkawng rawng ai majaw, quarter note langai hpra gaw just one, one ngu sha rai mat ai hku re ai. Ndai gaw anhte dai ni na prat hta anhte hti la ai note manu rai ga ai. Rai majaw, anhte gaw whole note langai hpe mali lang ngu na karawt nga dingsa, half note gaw lahkawng lang ngu na anhte hkawn ai. Magam mi de half note lahkawng lang hkawn nga dingsa, quarter note langai hpe kalang, kalang ngu na hti ai. Kalang ngu lachyum gaw, dai ni na anhte 1 second ngu hpe e, anhte general hku na me e la ai. Shi a duration, shi na aten, 1 second hpe mahta. Dai re, dai majaw, one, whole note hpe mu jang, four ngu gaw 4 second hpe tsun ai re. Half note hpe mu jang, lahkawng ngu gaw 2 second hpe anhte tsun ai re ai. Rai timung, anhte ndai aten nayi zawn rai na me e, aten tup ndai hku na speed hku sa ga n rai nga ai. Ndai gaw general hku na anhte tsun ai lam re. Shaloi gaw, anhte ndai quarter note hta kaji ai note hpe anhte magam mi hpa tsun ai ta? Anhte eighth note ngu na tsun ai. Dai majaw, eighth note lahkawng gumhpawn yang she, one quarter note hpe lu ai. Rai majaw gaw, eighth note ngu tsun wa ai shaloi, quarter note hta htam lahkawng wa kaji taw hpe anhte myit dum ra na re ai. Magam mi de eighth note hpe bai kang brang bai di dat ai shaloi, 16 note ngu ai note hpan pru wa ai. Dai majaw, 16 note lahkawng pawng yang she, shi gaw eighth note langai pru wa ai. Dai rai majaw gaw, quarter note langai kata gaw, shi gaw 16 note mali wa rawng taw hpe anhte mu na re ai. Dai majaw, 16 note hkawn wa she, ram daw lawan ai, ram daw shapyen nna dum ra zawn hkawn ra ai. Dai hta magam mi de hpa naw nga na, anhte 32nd note ngu tsun. 32nd note gaw, eighth note langai gaw 32nd note lahkawng bai wa rawng taw nga. Rai majaw gaw, quarter note langai gaw 32nd note gaw matsat ting wa rawng taw hku re ai. Rai majaw, one ngu ta gaw note matsat ting hkawn wa rawng, ndai gaw masha n-gup hte hkawn ngu ai, madum sumhpa ni hte manu mana shapyen na dum ai madum sumhpa ni gaw sha ndai 32nd note hpe anhte lang ai. Rai majaw, anhte masha mahku nsen hte hkawn wa shaloi 32nd note ni gaw n mu daram rai mat ai. Anhte lawan dik gaw anhte 16 note kata gaw sha nga ai hku re. Ndai note manu ni hpe e grau na sa na nga tsun dat ai shaloi, whole note langai gaw e half note lahkawng rawng taw nga ai, half note langai gaw e quarter note lahkawng rawng ai, quarter note langai gaw e eighth note lahkawng rawng ai, eighth note langai gaw e 16 note lahkawng rawng taw hpe mu mada ai. Shaloi gaw, ndai note manu ni gaw rhythm hpe shabyin ai, ahkyak dik ai kumla ni rai taw ai. Shaloi gaw, note ni chyu sha mahkawn hpe shabyin ai, music hpe shabyin ai n rai taw nga. Aten tup mahkawn chyu hkawn na n ngut taw nga, masha gaw hpa ta hkring ai, rest ngu ni ra ai. Rai majaw gaw, whole note hpe mu jang, mali lang hkawn ai zawn, mali lang nsen hpe hkring tawn da, silent galaw tawn da, shazim tawn da ai ngu ai rest kumla ni ahkyak wa ai. Rai majaw gaw, ning re kumla hpe anhte gaw whole rest ngu tsun ai zawn, magam mi de npu gaw anhte gaw half rest. Shan hkawng na gaw nhtang ngu rai taw nga. Whole rest ngu gaw noi taw ai kumla re ai zawn, half rest ngu gaw dung taw ai kumla rai taw ai. Magam mi de quarter rest hpe mu ai, magam mi de eighth rest hpe mu ai. 16 note yang 16 rest hte bung ai manu ni hpe e music hta ni jai lang ngut ai marang e, dai ni anhte grai pyaw nga ai music ni hpe e shabyin lu ai rhythm gaw ndai kaw na byin wa lam re ai. Hpang jahtum hku na me e sophic singing ngu de sa mayu hku re ai. Sophic singing ngu gaw anhte shawng na video clip hta ni sang lang sai. Ndai nsen ninggam ni byin wa na matu, o, anhte tsa hpa ni ka-ang ten gaw e, hpang wa gaw, u kaw na hpang ai. U, re, mi, fa, so, la, ngu na hkawn ai hku re. Rai timung, dai ni na prat ban hta anhte gaw, do ngu na hkawn mat ai. Ni, anhte la ni a nsen gaw, do, nem ai nsen hpe la mat ai. Anhte ndai sophic hpe e hkawn wa shaloi, lama na anhte si ngu sha gaw, do la na, do ngu na tsaw ai ninggam gaw re re ai. Lama na si na lahta kaw na gaw di re, di nsen gaw re ai mat na re. Di ngu jang, bai tsaw ai ninggam sa wa shaloi, i ngu nga. Dai i gaw mi nsen rai mat ai zawn, magam mi de, i na lahta na shara gaw F rai taw ai. Dai F gaw fa ngu nsen wa byin mat ai. F na ngut jang, bai tsaw ai ninggam gaw G ngu ai line two, mahkret hkawng kaw nga nna, dai hpe anhte so ngu hkawn ai. Dai G hta tsaw mat jang, A de du mat ai. Dai A hpe anhte la ngu na hkawn ga ai re. Dai A na lahta bai hti wa shaloi, B ngu ai nsen pru wa. Dai B hpe hti ngu nna, lahta na bai lung wa she B ngu jang, C a bai, mi na hpang wa ai nsen, rai timung, tsaw ai ninggam hpe du mat ai, C ngu na du mat ai, dai mung lahta na do sha rai mat ai hku re ai. Rai majaw, anhte hpang wa ningam hpe e, anhte daw ngu na la ai ga shadawn, daw ngut jang, re ngut jang, mi, fa, so, la, ti, do ngu na anhte hkawn ga ai re. Ndai hpe anhte Sophic singing ngu na tsun ai. Ga shadawn anhte ndai langai hpe hkawn yu ga. Ya nang hpang wa, hpang wa jaw da ai nuk nang gaw half note rai taw nga ai. Half note rai majaw gaw, whole note langai hpe lama mali lang hkawn ai jang, half note gaw ne lahkawng lang hkawn na chyalu rai majaw, lahkawng lang, lahkawng lang, 2 second duration ai la mat na re ai. Do, mi, so, mi, do, mi, re, mali lang. Do, mi, so, mi, fa, re, do. Ndai hpe anhte Sophic singing na tsun ai. Anhte ndai Sophic singing hkawn ai marang e, nambat langai, anhte hkam la lu ai akyu hpa baw ta ngu shaloi, anhte nsen ni ding mat ai. Do nga jang do, do, re nga jang re, shai mat ai. Mi, nsen ni kam tsaw wa, fa, so, ndai hku na anhte a nsen ni ding mat ai akyu hpe anhte hkam la lu ai. Maga mi ndai Sophic singing hpe e galaw, solfeggio singing hpe galaw marang e, anhte a na dictation ngu tsun ai. Madat ai hte, ndai ningam gara de du mat ai, bai yu wa, bai tsaw mat ai, bai yu sai, bai kumhtawn lung mat ai, bai yu sai, yu ai, ning re anhte na dictation, anhte na na hte madat na me, nsen nem ai tsaw ai hpe garan ginhka la lu ai atsam gaw, anhte ndai solfeggio kaw na anhte sharin la lu nga ga ai re. Dai majaw anhte ndai solfeggio hpe hkawn ai shaloi hkam la lu ai akyu hte kaba ai. Nambat langai anhte a nsen hpe e ding mat lu. Dai majaw anhte mahkawn hkawn ai ni, vocalize galaw ai, gara hpe shaman ai, ndai hpe shaman ai re. Tinang na nsen hpe ding na matu re ai zawn, maka tinang na na jaw ai, n jaw ai, nsen ding ai, n ding hpe garan ginhka ya lu atsam ndaw na pru ai. Maga mi de anhte hpa naw lu a ta ngu shaloi, anhte ndai note hpe, musical letter name hpe hti la, treble clef kaw mu jang, hpa baw note, hpa baw note, hpa baw note ngu hpe anhte tsun lu na atsam gaw ndai na pru wa. Dai majaw kaja kaja anhte choir hkawn wa, mahkawn hkawn wa shaloi, yawng gaw staff note kaw ka da ya. Shaloi ndai nsen gaw gara kaw daw la na ngu lu ai hte, dai hta hkan nna nsen hpe nem ai tsaw ai, tsaw ai nem ai mahkra hpe e, ndai kaw hti la rai na, ndai hpe mahkawn hpe hkawn shakawn sa wa re ai. Rai majaw anhte solfeggio singing grai ahkyak ai. Anhte matut na me e exercise langai de anhte sa wa ga. Do, do, re, re, mi, re, do, re, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, fa, so, fa, mi, re, mi, mi, re, re, do, do, do. Do, do, re, re, mi, re, do, re, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, fa, so, fa, mi, re, mi, mi, re, re, do, do, do. Do, re, mi, fa, so, so, fa, mi, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, so, so, fa, mi, re, re, do, do. Do, re, mi, fa, so, so, fa, mi, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, so, so, fa, mi, re, re, do, do. Do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, so, so,